Абласны краязнаўчы музей ужо мае вопыт работы з людзьмі з асаблівасцямі. У 2016 годзе тут ладзілі выставу тактильнай скульптуры для невідушчых. У мінулым для людзей з парушэннямі слыху распачалі праект «Інклюзія». Адрасаты новага праекта пад назвай «Добрый дзень, музей» – людзі з псіхічнымі захворваннямі. Это непростая проблема, и поэтому для них мы тоже социальный проект, все бесплатно, проводим мероприятия. Ну, в силу того, насколько они могут воспринять информацию, это не столько там их загрузить какими-то знаниями, а просто приобщить их к этой культуре, к этой новой обстановке, то есть социализировать их. Першае мерапрыемства назвалі «На сустрэчу з паэтам» і прысвяцілі 220-годдзю з дня нараджэння Адама Міцкевіча. Праект гэта не толькі экскурсіі па музеі, гэта хутчэй творчыя вечарыны. А ўлічваючы, што партнёр клубны дом «Калейдаскоп», яго члены цяпер актыўныя ўдзельнікі мерапрыемстваў. Мы давно к этому шли и очень хотели сотрудничать более, скажем, плодотворно, и уже в дальнейшем хотелось бы какие-то мероприятия совместно организовывать. Может быть, мастер-классы, творческие встречи. И мы хотим внести свой активный такой вот вклад. Как неожиданно и ярко на влажное небо синеве воздушная воздвиглась арка в своем минутном торжестве. Сярод членаў клубнага дома нямала творчых людзей, якія і вершы чытаюць, і спяваюць. Праект дасць ім магчымасць выступаць у атмасферы публічнай прасторы. Музей и филиалы музея краеведческого – это большое им спасибо, потому что людям с инвалидностью и не только дают расширить свой кругозор, образованность. Нам дает понять, что мы такие же, как и все. З якой перыядычнасцю будуць праходзіць такія сустрэчы, арганізатары пакуль не вызначылі. Але ўжо дакладна вядома, у кастрычніку да Сусветнага дня псіхічнага здароўя ў краязнаўчым музеі і яго філіялах пройдзе цэлы цыкл мерапрыемстваў пад назвай «Тыдзень для душы». Людміла Салзна, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».